Ki dkhot ka kur Dkhar kiwa chong wa sah ha Shillong wa ha Jowai ynne i step da yachem lang ki ha thaw thang sati ka kur Dkhar kawa em ha Iawmusiang Jowai, neibynta u pynkhruh u kyntu yei nam i burom u Tre Kirot, ka Seiñ Jait Seiñ Kynja, ka Blai, ka Yung Blai wa ki Blai Chnong Blai Raij kamjooh ya ki Sangia Saret, ki yoh sati kiwa em ha kani ka thaw thang sati. Da wan wow mihkhmat lut da waroh ki kmai yung, yung blai chirup ki kñi rangbah, ki symbud kñi, ka kchu ka siang, ki khynroo khyllood hadeilang ki phali ki yuspong, ki dahara, ki muka, thoh saru wa kyrwong. Hadien wa dep ka nguh ka dem u Dawan Dkhar uwa man u kñi ka kur Dkhar hawa klam cha kiwa thoh khubor ong u, neiliang ka kur man u snem chisien wa da poi i por lehniam ka bei Seiñ Raij neibynta ki soo sngi le yaw, kam ka kur Dkhar leh jooh pynman ko yeini i yachem lang ha kani ka thaw kyntang namo ka thaw thang sati, wa da buh da kiwa rim wa jah neibynta wow e ka nguh ka dem, yow yoh dei chait i khiah khamtam leh neibynta ki Sangia Saret, yoh ki u theh i kyrkhu kyrdoh ya ka kur ka jait. Heijooh i por leh ong u ka kur Dkhar buh haroh ko i kyrpad ya ki paidbah wa psiah wa mih wa uiñ ke hapoh kani ka thaw wow man kiwa yakreh lang neibynta i khuid i jngiar, dei wow man kiwa leh khuid khnang wa iwon iwon wa yoosuk ha kani ka thaw u nang pynyoosuk chooh chooh. Ha kani ka sngi da yoh leh yei klam sneiñ kyntu na u C. Dkhar uwa man kam uwa e buit ka kur, ha ka yalang wa pynlai da u Wanmi Dkhar, Vice President, katwa i klam e khublei da yoh na u Tiptremi Dkhar, General Secretary ka kur. Ka kur yong i ko wa man la u snem. Chisien da poi kani ka kam ka niam leh niam leh rukom yong ka bei Seiñ Raij ha kani ka soo sngi ki le yaw. Tæ i kam ka kur Dkhar, khamtam ini i thaw wa kyntang tam, i thaw iwa buh ki u rim ki u jah, ka thaw kawa ong ki ka thang sati, kata ka thang sati ki u khuid ki jngiar. Tæ kani ka thaw man kawa kyrpang tam kawa i kam ka kur Dkhar, i man la u snem, i ki kynguh ka dem, i yow yoh i dei chait yoh i dei khiah, khamtam na kitai ki Sangia ki Saret, yow theh ki kyrkhu kyrdoh, khamtam ya ka kur ya ka jait, ya ki khamtam ya ki paid, ki phlang ki yong i, ki dooh ki pyrsa ki ksu ki yong i, yow man ki ko chait ko khiah, long bru man bru yong i. Tæ kawi donhi kawa i kam ka kur, da bun tylli ki snem da leh i kamni hachwa poi kini ki beh ni klam. Tæ kawi hi na liang ka kur, wa sñiawbha khamtam na ki paid ki phlang, khamtam kiwa wan pait wan ke, wan pait ke ya kani ka thaw, khamtam ya katæ ka nan ko pait ki Dkhar pait ki. Tæ kyrpad ya kiwa wan, ni kiwa lai kiwa wan, yoh sa ym hoi man ki kiwa kam ong i yoosuk, toh u pynyoosuk chooh chooh. Hynrei chem i em ha ki por kiwa kam ki tiaw ki dadep, em wan ke ki neini noh ki ki plastic, noh ki leh chikhlia leh i ki man, ym pynyoosuk bu tarwai ki. Da tip hi toh kani ka thaw. Kat wan ki khamtam na ka sorkar, khamtam na ki DC ki da wan, man bun tylli ki DC, kiwa kwah bha ka kani ka thaw, wa kam man ka thaw man kawa yoosuk. Toh ka thaw ko man kawa hapyrdi, ha skit yong ka Jowai. Ka thaw ko wa ka mo ka kper syntu yong ka Jowai. Tæ kwah bha i u man ko phuh ko pheiñ, u man ka thaw kawa yoosuk. Khamtam ha Jowai duna ka thaw in ki, hei um yoh i. Mut ha wan ki kamni wan ki lok ki jor nabar, kwah ki Blai byrngia ki cheini. Tæ bun sien hawa wan ki heini bam ja bam yi ki leh ki bam ja bam yi ki. Tæ bun sien tang ki plastic leh nong pynlang ki, hynrei ka dustbin em heitai. Wan yong i da riam i traditional dress kini. Da riam i hei dur iwa i pdiang i ya ki Sangia ki Saret. Wa ha kani ka tiaw kawa u man ka niam ko pyndep ka bei Seiñ Raij. Ka niam yong lang, ka niam yong bi, ka bei Seiñ Raij pyndep ko, ka niam yong yung ani, i kam ki khon yong ka Niamtre. Yow i tæ i bam i dih ryngkat wa ka suit ka chor ya ki Sangia ki Saret. Yow wan ki ha kini ki soo sngi ki le yaw. Yow e ki i chait i khiah iwa kordor tam ha uni u snem 2025. Burom ya ki waroh i pdeng ka pang ya ki taïew ki pra, ki pyrsa ki ksu. Yow da yoh wan ne ka step lang bai sumar sper yong Tre Kirot Kynrad. Yow katni i doh i pran i chait i khiah iwa u snem wa pyndep i ya ka niam yong lang, niam yong bi ha kani ka tiaw, ha kani ka tiaw kamjooh ya ka niam yong ka niam sem yong i, i bam i dih i ya ki Sangia ki Saret. Tæ toh katu chwa u. Ta chi hajar nguh Tre Kirot Kynrad. Dang sdang i. kong nang. Christmas nang. Yama, yama. Sama. Bye. Chem ni ka sngi, ini. Waroh. Kam Jowai ju pynman i man snem. Hani ka thaw ko mo chem. Ki kur ki jait, kiwa na ka seng jait, wei kun sunamai. Ni. I kyrkhu yong Tre Kirot Kynrad chirup wa ka beipun yong i ka beipun Sunamai, wa ki sñia ki saret yow theh ki kyrkhu ha u snem.